Halo guys, I'm coming, ladies and gentlemen. Indak, ya, dah, ya, kamera. Tenang, tenang. Kau udah merekam, ah. Nih, kami lagi di ladang ya, guys. Kok Titan nih. Ah, tu dah, dah. Pangah. Kalau bahasa Indonesia, pangas ya. Mambuek netizen berang sah. Tengok kami di ladang. Sudah malantak kanyang-kanyang, kami golek-golek. Sudah lah abih nasi secambuang tu ah. Wah, wah. Dia nak jatuah lapeh tu. Wah. Lah abih samba goreng ubi nyo buek ni mintuo. Eh, ni mintuo. Talua dadar lah abih. Banyak aku lah tagolek-tagolek lah parak dek kakanyangan lah. Hello guys. How are you today? I'm fine. Ah, itulah nasib kami baladang ya, guys. Ah, tu kok. Ladang lun ado nah sudah kacik le dah. Tu. Tibo lah jam 1 ya, guys. Urang jam 7 lah masuak ka parak. Awak jam 7, jam 1 lo. Baru tibo tu rokok lah gak anam batang. Ah, mangopi. Makan. Satu, dua, satu nak makan. Ah, tu kini lo jago-jago dah. Karajo nak ka karajo, karajo awak jo sanak. Pokok kalau kami makai pangkua, makan tu kami. Mato pangkua ka tahan. Lamo tahan mato pangkua ko. Baru babini mah, guys. Bali pangkua cap buayo gadang tu ciek ah. Atu sadang dek kami gak 6 tahun tu. Iyo kan dah? Iyo ni. I'm strong. Ko pangkua ko dah asa, agak sah. Lajak kacik kami dek nyo bali pangkua japak lah. Alun abih-abih ni lah. Malayang lah nyawo awak ka kacik. Ayo guys, itu ya, saya rekam-rekam dari saya nih. Ya, salam yang terbaik untuk para penonton yang terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Oke. Ada di mana? Tengah. Ku dah dak bangak telingo aku. Dia nak miriang dia dak, dak. Iyo miriang gua. Ah. Dari sia mulai lu? Dari Dal. Ah. Dek Denny dah carito lu ka Uda. Iyolah, ada dulu lah. Uda lah, ado niat nak bini deh. Lah, kamera roll. Action. Dah. Dah lah ado niat dah nak bini dah. Mantap, Nenek. Iyolah. Taragak lah den nak baduo lah mande dah ko lah. Yo, mande sorang-sorang se den lalok dah, dah lah duo deh. Iyo nah. Itu, pado baputa salero Dini beko ka nan indak-indak lah. Rancak dah, bawa ka lai badusi. Inyo lai tahu dudong ah. Tu ka balangkai tu dak. Untuak samantaro iyo baitu bantuak lo dah. Iyo cukuik sasarek dah tu. Cukuik sarukun sarek. Taruhlah. Taruhlah. Ni lai kenal jo dah, ado nan di ateh tu mah. Dah dak bawa dangkin tu. Nan apo tu, nan gadih tu? Iyo. Nan cantik jalita, nan latiang-latiang di mudiak tu? Ah, iyo tu lah. Nyukuik tagak jo bayang-bayang. Ai, dah, nyo tu lah. Nyo lai sati lu, jak. Awak lai sati lu, je. Indak, indak, kulu, kulu. Oh, nan buek Deni itu cinta, kini. Tapi, den lah ado niat den untuak inyo. Nyo cinta tapi turun dari ati, naiak ka mato. Lai tau Deni, nak. Ha. Nan padusi tu, lah lapan urang. Lah lapan urang? Lah lapan urang batuka-tuka. Lah ka mati. Sakali saminggu batuka namo cowoknyo di Facebook, babuek namo Adam, Andri, Adur. Andri, Zul, Zal. Ah, sakali saminggu tuka. Kini nyo jo Deni. Kini Iden nak manyorong-nyorong proposal, Ken. Nah, cubolah. Lah badam proposal tu. Ado lah, inyo yo ado yo ati. Berarti Iden nan kasambilan. Nan kasambilan? Nan kasambilan. Jadi, lah. Alah, ku dia mandapek. Lah. Sisu-sisu ayam nan baikuan lah. Ha. Lah, WA siapo tu lah? WA sia jo lai. WA siapo baru tu ah? WA siapa? Dah, tapi nyo dak bawa nyo. Dak nyo WA siapa? Yang penting kalau Wati ya, samo-samo jatuh cinta, dak bawa dah. Dak WA siapa tu dah. Yang itu se lah, Cik Den. Walaupun lah kudiam mandapek. Yang itu se lai. Jan banyak eh tingkah dah. Ni aku, apo dah? Caliak lah pikia ko ah. Lampia kuruihnyo lai dek kandak awak. Den lah ka balangkai lah. Awak nomor tigo baru. Ko nomor duo ko ah. Dah, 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 dah. Nah, itu se lah, Cik Den. Dah, dah. Itu lah dah. Dah, dah. Ambuik lah tongan bisuak. Alah, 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 galak. Lah, bayar dah.